Тау башланы тарайды боран, жерні сүдачы маға. Тегерек бітті өті сенізді, дэн апат жақыл болдон. Жел ақсын ағды жерегінді боран вай. Жетне тарон анеты ярла. Сен ачмат ақсаны жашы, хакімге да ақшы төз чеф бол, сен сеземлі еріне барын. Оны отта қойт, айтмайды ұзына, ұзланы кетінеге қойт, айтмайды ұзына. Tente sopos do sai lá em lá. Nena o rabara lá. Para o tal lá. E tinta por olada. Os atacalir lá. Neti globo que tchim. Zaman chepende de. Күч өтлімінді таққан бар. Жүреке айтмайды қызында, бұзданды кетмеге қойт. Бат бұду, сен ұлды, жәрлік күнім көргізді жоу. Шепімлі мені жермені қарамында. Песімі қалады іштердені соғы ұлда. Емені жетседі мұлору. Қалдәді дауды көкке ұштан болу. Sou, pois não sai lá embaixo.